Gamay ang... Sa di mo imnon di ay? Kana? Damay lang. Sa kagamay? Ana? Oo, damay. Oh, di lang nimo unsa? Luton. Uroton. Dili lang, damay lang. Gamay lang mong panon. Luya nimo oy, gamay lang gyud di ay. Gusto di ka mo inom ana? Palit dai ka. Damay lang. Sa kagamay? Bi? Ano yung Oh. damay lang. Damay. Gamay lang. Be? Damay. Palit dai ka. Dili. Di ka mo palit og coke? Oo. Unsa lang dai ka? Mangayo lang ka? Damay lang. Ina si kuya. Ikaw lang eh. Ina si kuya pangay lang. Ikaw lang. Ikaw gani, unsa ingon nimo kay kuya? Ikaw lang. Kisa day mo inom dag coke? Kisa mo inom og coke? Ikaw? Pangay kay kuya, ina si kuya. Unsa ka gamay ang pangayon day nimo? Tani ang Oh.